Hola amigos, je vous souhaite la bienvenue sur cette vidéo espagnol pas à pas. Alors, vous vous êtes peut-être aperçu que certains mots espagnols et certains mots français se ressemblent. Pourquoi? Eh bien parce que certains mots en espagnol proviennent du français. Lesquels? Je vous les donne tout de suite et ça va vous permettre d'apprendre plus facilement du vocabulaire, mais c'est juste après ça. Encore une fois, désolé, je suis obligé de mettre les lunettes de soleil pour ce challenge espagnol à la plage. Pendant les vacances, je vous rappelle qu'une fois par semaine, je vous donne un cours d'espagnol à la plage. Aujourd'hui, sur une crique juste à côté de Barcelone. Ah, tu vas voir, c'est une ville de fous furieux. Premier mot espagnol qui provient du français, le mot bonbon. Un bonbon, c'est très appétissant en espagnol comme en français, mais ce n'est pas la même chose. Un bonbon, ce n'est pas un bonbon comme en français. Un bonbon en espagnol est un trozo de chocolate, c'est un petit bout de chocolat, mais vous savez les petits chocolats de dégustation que l'on mange, que l'on prend d'une boîte pour déguster. Pas le chocolat en tablette, ça c'est le chocolaté, mais le petit chocolat que vous mangez, c'est un bonbon. Donc attention, un bonbon signifie un petit chocolat à déguster. Et alors justement, deuxième mot de la liste, un bonbon, comment est-ce qu'on le dit en espagnol? Eh bien, un bonbon, en espagnol, ça se dit un caramelo. Un caramelo, ça veut dire aussi du caramel, mais si vous voulez un bonbon, queréis un caramelo. Troisième mot de cette liste de mots espagnols qui proviennent du français, le mot chandal. Un chandal, ce n'est pas un chandal, c'est beaucoup moins confortable. En espagnol, un chandal, c'est un survêtement. Et comme ça fait 30 secondes que l'on a arrêté de parler de nourriture, je vous propose de découvrir le mot croqueta. Quelques signes blancs bien poivrés, ces amuse-bouches m'ont mis en appétit. Vous avez encore faim? Alors attention, si vous venez ici en Espagne et que vous voyez sur le menu le mot croqueta, una croqueta en espagnol no significa une croquette. Ce n'est pas les croquettes pour chat, una croqueta es una tapa. Je vous mets l'image juste ici. C'est simplement excellent. Las croquetas, ce sont une sorte de tapas. Ça ressemble un peu à des nuggets, mais évidemment, ce n'est pas la même qualité. Et comme on est en Espagne, évidemment, c'est quelque chose de frit qui peut être des bacalao à la morue, des carnes, des pollos, des quesos au fromage. Donc, un autre mot qui provient du français, una croqueta, signifie una croqueta. Et enfin, le cinquième mot, si on vous propose de sortir en soirée en Espagne et qu'on vous propose, enfin on vous demande de mettre una chaqueta, surtout n'ayez pas peur. Una chaqueta, ce n'est pas comme en français une jaquette, c'est une veste. Donc voilà, vous pouvez vous détendre en espagnol. En espagnol, una chaqueta signifie une veste. D'accord? C'est un mot qui provient du français, c'est pour ça qu'il ressemble au mot jaquette, mais il a évolué comme la plupart des mots espagnols qui proviennent de français, ce sont des faux amis, donc c'est pour cela que je vous donne cette liste à apprendre facilement. Et bien voilà, c'est terminé pour la liste des mots espagnols qui proviennent du français, qui peuvent vous permettre d'apprendre beaucoup plus facilement des mots en espagnol. Surtout si vous aimez ce challenge espagnol à la plage. Si vous aimez cette chaîne YouTube, n'hésitez pas à me laisser un petit like si ce cours vous a plu. Si vous en voulez d'autres, vous avez la playlist espagnol à la plage, vous avez la chaîne YouTube espagnol pas à pas, vous pouvez vous abonner à cette chaîne YouTube. Moi je vous dis à la semaine prochaine, on se retrouve sur une autre plage. Alors là, vous ne voyez pas, mais je suis un peu au bord d'un précipice. Vous voyez, je suis hop, sur la côte juste à côté de Sitges. Et d'ailleurs, une petite information, on ira très bientôt faire un cours à Sitges. Os dejo amigos, que os vaya todo muy bien como siempre. Felices vacaciones. Nos vemos muy pronto. Hasta luego. Chao.